Boom. Again, this is BadArts_SA. You can check me on Instagram, bafethu. Right now, lana ke iphethe foam party. So I'm here to show you the foam party. When we're talking about the foam party la eMhlangaseni, we're talking about another activity eyenzingane vele zibe insane. This is how it looks like a jumping castle, but bafethu, this is a foam party, yeah. So bafethu, now uyabona, if you don't bring umntanakho or ifamily yakho eMhlangasenze, you just holding yourself back. Uyivalela kumnandi, bafethu, yabo. So nje for amaholiday, make sure ukuthi nje awuyiphothi, you don't think kabili kathathu, just go straight to Mhlangasenze and have fun with us as entertainment. So yeah, bafethu, for amanye amavidiyo njengalawa-ke, you can go check me on Facebook. I'm going as Khethukuthula Hlela and my page is all Khethukuthula. Dankie, peace, sibonga.